Nini tong sini karo. Nini tong sini karo, bye bye. IPFT long live! ADC ni administration bondo khlai tongmani aboni jawab Radha Babu marinai. ADC ni administration office no bondo khlai tongmani aboni jawab Radha Babu marinai. Ek jawab cholinai. Ek jawab cholinai. ADC ni administration chalogwi maya khe IPFT ni yago yapharwi risidi. Radha Babu hai hai. Hai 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 hai. ADC elakani administration office no bondo khlai tongmani aboni jawab Radha Babu marinai. Marinai, marinai. Aboni jawab Radha Babu marinai. Marinai, marinai. ADC administration chalogwi maya khe IPFT ni yago yapharwi risidi. Risidi, risidi. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. ADC ni chini yago yapharwi risidi. Risidi, risidi. ADC ni department IPFT ni yapharwi risidi. Risidi, risidi. Radha Babu yakarwi kharsidi. Kharsidi, kharsidi. CPM ni netara yakarwi kharsidi. Kharsidi, kharsidi. ADC ni administration chalogwi maya khe IPFT ni yago yapharwi risidi. Administration tamoni bagwi bondo khai tong aboni jawab Radha Babu marinai. Marinai, marinai. Aboni jawab Jiten Babu marinai. Marinai, marinai. Aboni jawab. Yakarya, yakarya. Ano yakarya. Yakarya, yakarya. Nasinai, nasinai. Samai, samai. IPFT long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Chini deputation bodol bodol khe phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini deputation cholinai! Cholinai, cholinai! Cholinai, cholinai! Bong khai chini Ompi Nagar ni Bidhan Sabha ni MLA tabuk present. Ayang khai chini IPFT ni Central Committee ni AGS, borom gwnang chini Krishna Kanta Jamatia. Youth IPFT ni Central Committee ni AGS, Jitiram Tripura. Yang bo hwnkhe chini IPFT ni CC Central Committee ni sodosyo chini Manik Reang. Hwnkhe ayang hwnkhe chini Mohan Jamatia, chini Youth IPFT ni Rajya Committee ni cashier. 10 তারিখ জুন 2018, আমাদের পার্টির বিধানসভার আগে এবং বিধানসভার পরে আইপিএফটি এবং বিজেপি জোট সরকারের রাজ্যের মধ্যে সরকার পরিবর্তনের পরে আজকে প্রথম আমরা আমাদের পার্টি নির্বাচনের পরে আজকে IPFT regional party নয়, আজকে state party approve পেয়েছে election commission of India থেকে। তাই আজকে প্রথমবারে আমাদের পার্টিতে ডেপুটেশন, আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে সব জোনাল অফিসে ডেপুটেশন চলছে। যে ডেপুটেশনের উদ্দেশ্য আজকে আমি বলবো, বিধানসভা নির্বাচনের পরে এবং সরকার পরিবর্তনের পরে আজকে আমরা দেখেছি যে এডিসি এলাকাতে বা এডিসি অ্যাডমিনিস্ট্রেশন যারা চালাচ্ছে, রাজ্যে সিপিএম তথা কমিউনিস্টের মন্ত্রী মিনিস্টার রয়েছে এখন এডিসিতে, সিএম, ইএম এবং এমডিসি, 28 জন তারা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের সদস্য আছে। তারা কিন্তু আজকে নির্বাচনের পরে রাজ্যের মধ্যে সরকার পরিবর্তনের পরে এডিসি এলাকার যত অ্যাডমিনিস্ট্রেশন আছে সব বেহাল অবস্থা। তার কারণে আজকে আমরা বাধ্য হয়ে আইপিএফটির রাজ্য কমিটির পক্ষ হইতে আজকে আমরা ডেপুটেশনে সামিল হয়েছি। আমাদের ডেপুটেশনে পয়েন্ট আছে যে আগামী দিনে সরকার পরিবর্তনের পরে বহু সিপিএম এর village committee member chairman রয়েছে, তারা আজকে আমাদের পার্টিতে যোগদান করছে, কিন্তু তারা আজকে পর্যন্ত অফিসিয়ালিভাবে তারা কোনো স্বীকৃতি পায়নি এবং তাদেরকে ডিপ্রাইভ করে রেখেছে। তার কারণে আজকে আমরা আমাদের এই মেমোরেন্ডামে লেখা আছে যে জোনালের জেডিও সাহেবের কাছে আমরা সাবমিট করেছি আমাদের মেমোরেন্ডাম। আগামী দিনে আমরা এই মেমোরেন্ডামের মাধ্যমে, ডেপুটেশনের মাধ্যমে আমরা বলবো, এডিসি অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের কাছে আমরা বলবো, রাজ্যে সমস্ত এডিসি এলাকাতে যারা যত নাকি অ্যাডমিনিস্ট্রেশন রয়েছে, সেই অ্যাডমিনিস্ট্রেশন ঠিকভাবে চলা হোক, তার কারণে আমরা আজকে এই ডেপুটেশনে সামিল হয়েছি। এবং আরেকটা পয়েন্ট রয়েছে যে ভিলেজ কমিটি যারা সিপিএম এর মেম্বার চেয়ারম্যান রয়েছে, তাদেরকে কি বলছে যে এডিসি জেডিও অফিসে থেকে এবং জোনাল অফিসে থেকে তাদেরকে যে আপনারা যেহেতু রাজনীতি দল বদল করছে, রাজনীতি পাল্টাচ্ছে, তার কারণে আপনারা চেয়ারম্যানশিপ থাকবে না, মেম্বারশিপ থাকবে না, এইভাবে তারা গুজবি করে অপপ্রচার করছে। তাই আমরা আজকে লিখিতভাবে জানাচ্ছি তাদেরকে যে এডিসিতে যে কনস্টিটিউশন যে রাইট আছে, সেই কনস্টিটিউশনকে কমপ্লিটলিভাবে অ্যামেন্ডমেন্ট করা হোক। যেমন রাজ্যের মধ্যে আমরা দেখছি, রাজ্য বিধানসভা যারা সদস্য আছে, যারা নাকি আজকে রাজনীতি ছেড়ে, যেমন কংগ্রেস ছেড়ে তৃণমূল যাচ্ছে, তৃণমূল ছেড়ে বিজেপি যাচ্ছে, কিন্তু তাদের তো আজকে আমরা দেখছি না যে তাদের পদ খারিজ হয়ে গেছে। মেজরিটি যেখানে যাক না কেন, তাদের কনস্টিটিউশনের মধ্যে আছে, অ্যামেন্ডমেন্ট করা আছে, মেজরিটি যেহেতু যদি রাজনীতির মধ্যে যদি দল বদল করে, তাদের পদ থাকবে। কিন্তু এডিসির মধ্যে সেই কনস্টিটিউশনটা কমপ্লিটলিভাবে অ্যামেন্ডমেন্ট করা হয়নি। তাই আজকে ডেপুটেশনের মাধ্যমে আমরা এডিসি প্রশাসনের কাছে আমরা বলবো, আগামী দিনে অতি দ্রুতভাবে সেই কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্টটা কমপ্লিটলি করা হোক। তাই এটাই। Tini party IPFT ni bisingtwi chwng Bichonno Monu, chini Zonal Development Office o chwng phaiwi IPFT ni je naharmung, IPFT ni sanmung, chwng nukha sara Tripura rajyo o ADC elaka o, bishes kore chini borok rok deprive chai tongkha. Tangwi hwnmale sorkar poriborton ni pore bo haino tabuk samung humung kwrwi, kaj kormo kwrwi ni bagwi chwng tini daiti daiti CM ni thani o, o memorandum sogwi chini ADC elaka o samung no ronana bagwi chwng tini deputation khlaijak kha. A deputation chini jonogon ni bagwi, jonosartho ni bagwi, chwng mukti ni bagwi chwng tini deputation rwjak kha. Jodi chini ei deputation jodi tini o success ronani bagwi, success khainani bagwi jodi wngliya hwnkhalai, agami dino chwng teibisa oro zonal o deputation rwjaknai. Tini ei zonal o, tini zonal development officer kwrwi, tangwi kwrwi wng, abono ang jobab sankha. Ei zonal development officer kwrwini bagwi ang tini swngkha. Tei waisa jodi agami dino oro zonal development officer kwrwi hwnkhalai, agami dino chwng bo haino IPFT ni torof theke chwng bono chwng boni thani chwng jobab sanai. Tini chwng takhuk bukhurokni thani bo chwng ma sanai. Chwng tini je submit khlaikha, elakani bagwi, elaka sarthoni bagwi chwng tini memorandum submit khlaikha. Jodi bwskangni salo ani jonogonni thani o kaham kwrwng khe samung tangna bagwi chwng bo haino tini o kokrok chaplaikha.